Khulumkha Tripurani takhuk tei bukhuk song. Bangalore ang prai 2018 phaimani, hwnkhe ani bwrwi bo 2018 phaimani. Chwng kaijak yakoi Bangalore kwchak khe tonglaimani. Aboni bisingo tabuk bini baba thwi yakoi para thangmani. Thangwi yakoi je tamjani wngwi yakoi, Nantu bai kubulwi yakoi, Nantu bai khar thangkha. Aboni bagwi ang bahut dukhito. Shokti, ang agi bo bai thangjak, ang bo bai ati kaklaina sima kwrwi, ang bono kakha, bo hamya, bo ano torture khlaio, bo hamya bagwi ang bono kakha, bo kaisa wngkha, kaisa bo bwsa gwnang, bwsa bwtwi gwnang, bo o boyoso bo ang bai kunu wngkha kwrwi ha. Tongmani ang bo kakha, bo tamni bagwi tak ang next time o bo ano kebengsa bo abo twi khai. Lai thangjak salo khoroksa chwla Shokti Debbarma mungwi bini bihik Aparajita Debbarmano social media viral khe rikha. Bahai khe hinba bo bai hamjak kajagwi nukhung khalai tongmani se tabuk hinkhai tei khoroksa chwla kwtal Nantu Debbarma bai hamjagwi khar thangkha. Abo twi khe social media hamya kok se viral khe rikha Shokti Debbarma. Phiyaba bini a kok bwswk jora twi kubui eba tatal abo saimana bagwi chwng direct bini bihik Aparajita Debbarmano call khai kok swngmani aphuru bihik Aparajita Debbarma chwngno sai khwna rwkha bo thikno puila jora a chwla Shokti bai hamjagwi nukhung khai tongwimani. But a chwla bai nukhung khaiwi tongte tongte bwrwi Aparajita ulo kubui kok saimankha bini chwla Shokti agi alka bwrwi kaijagwi bwsa manjak. Bini bwsa se sikla kotorma sokjak. Sudu aswk simiya bwrwino Bangalore twlangwi Delhi yakti se buo satogo, a bagwi Aparajita Debbarma tabuk hinkhai o chwla Shoktino yakarwi alka chwla kwtal bai kharna nangkha hin sakha. Plus, Facebook ni o khoroksa chwlani je photo phunugwi upload khaimani abo alka chwlani photo se, ang o chwlano sinima bo kwrwi, o chwla bo ano siniya, abo hai khe sawi khwna rikha. Tei chwng a bwrwi Aparajita Debbarmani khugo je khwnamani abo jotono kubuino Shokti Debbarma Facebook o khoroksa chwlani photo je phunugwi tongmani abo bui se eba fake photo no se bo viral khai tongo. Tei baksa borokno sana muchungo puila jora jesano phano kaham khe details saimanyawi ta hamjakdi. So hinkhe khwnai naidi o bwrwini khuktwino bo tangwi Shoktino yakarkha, puila bahai khe a chwla bai malaikha aborok joto khwnai saimandi. Khwnadi, bo bai ang thangkha 2018 o baire o do. Bo bai ang 2018 thangkha paire, ang bo bai agi saimanya bo kaijak bojajak hinwi. Ang bo bai thangma pore ang saimano bo je atwi atwi mane bini bwsa bo sikla, bo bo bini bihik bai bo kaklaijak. Hai phano ang baireni ang phanthar rang poisa kwrwi ang phaimaya, ang arono samung khaima tongkha. Hinkhe tabare bo ano mondiro, nono thikhe toniya, mondiro thangwi wngkha sindur phulnani mara bodolno hinwi ang bini kok khwnai ang thangkha tongkha. Bo bai tongna hinwi tongkha. Olo hwnkha hwnkhe tongno rwk, baro, baro rwk bo chuwak arok nungkha hwnkhe ano hino buo togo hino kutugo ani buma buphano sidi bo kutugo. Buma phano jat pot pai hino, abo to saisi lab kwrwi tei. Ha? Abo to tei sawi bo lab, abo amo mwtwi hinwi tei saimaya, amo bo amswk bo ano go khaio ha. Tarpore khai ani baba thwikha, ani baba just Lokhi puja din thwiyo. Ani baba sori haya kwlai thwiyo, ani baba thwima se ang phaimaya. Bo ano rohoya rang riya. Hwnkhe olo khe? Bo ano aswk khe torture khlaio, atwi khaiwi, hwnkhe ang phaimaya wngkha, hwnkhe bo ano sao, "Nwng no, nwng mano phano rang rohorwi ang chai maliya, ang wng maliya, nwng hai bwrwi ang bai tongwi rang khaimaya, nwng hai bwrwi, nwng ko unnoti khlai manai bwrwi ya, nwng mano phano simi rohor tongdi, chari tongdi," atwi rok hinwi hino. Hwnkhe ang sakha do, ang hai bwrwi to unnoti khlai maya, nwng to already wngkha aswk khe unnoti khai mano hwnkha khe nwng tang ano nahar ba? Ang a kok rok sakha, hwnkhe bo ano sao, "Nwng thani, nwng ang bai ta tongdi. Nwng ano kakdi, ta tongdi nwng. Ani babani bujon, ang ani babani bujon ang phaio. Babani bujon," hinwi bo phaiya. Bo sao, "Nwng tak thakai ta phaisidi tai," hinwi. Mane nwng o je bo bai Bangalore tongwi phuru ta na? Tongwi phuru atwi wngkha ta. Hwnkhe, om pore khe? Bo sao ano, "Ta phaidi nwng tai. Nwng hai bwrwi ang nangya, nwng rang, nwng swklwk nai si, nwng twsa naiya," hin sao ano. Hwnkhe akon ang hai bwrwi nangya, nangya, ang train bai phaio nogo. Bo 3 din bo ano call bo khlaiya. Kaham khe thangkha. Nogo phai bo ano call khlaiya. Kunu khlaiya. Olo khai ang nogo phaibai ang kubuni. Hai, jotoni life tong bwle, jotoni wngko tongo, ang cherai swkang, ani bupha bo thwikha, ang sabai tongna ba, buma masa ang, ang ba jekunu ekta life pa wngko bo mana hanai bwle. Hingkai bo tabuk tama ani wngko ati khai tong, ani photo viral khaio, ani chwlani wngko khaio. Hingkai ang chwla rok nukha jol je, ang chwla kha jol ya diba, ati rok nukha hingkai. Nini tabuk, nini bo chwla oro viral wngkha sakar kisa khanani gana. Photo khe buini rijak. Abono ta, tabuk to photo khe buini. Photo khe buini pho, hwnkhe bo tangwi no namo hai khai khe, hwnkhe tabuk je a chwla mwnai bo to a bisingni kok saimani muchungjago. Bo Facebook amo khe viral khai tongkha, je nini chwla Shokti ta. Phungni simi tini ang nukha. Tamo? Je viral khaimani ta nono viral khai tongmani. Bo ano viral khaio, bo ati khaio, bo naio je ang kaham khai ta tongthu, ani songsaro walai surai wngthu, bui nukthu, ani opoman wngthu, bo ati naio, lama gato bo yango bo baireni nogo phaibo bo ano onek opoman khaikha, bazar rogo kasuka, buini swkang rogo chwngno wngkha, tophano hai phano chwng ang nila khai tongo. Tabuk hwnkha khe nwng nini life partner bai mane alka chwla bai nwng thangkha, main kok amo no bwlwi na? Hwnkhe tabuk hwnkhe nwng bo kakma koi din wngkha? Sabai. O Shokti bai da? Ba bo bai kakma baluk kha. Bwswk rok wngkha na just kaisa idea khai mas kaisa, 2 mas, 3 mas. 6 mas rok wngkha na, 6 mas wngya, 5 mas le wngkha na. Hwnkhe 5 mas jora o nwng bo bai kunu contact tong sa jora o? Bo bai kunu contact kwrwi ang, bo se ano ta bo ani nam, ani sim to kwrwi kha bo, ani chwlani sim number bo khe buini thana haro to bo sini o. Mane bo sai mano ta, buini thana harwi bo tam khai ani chwlani number Facebook o rio. Facebook o riwi yakunwi bo, Facebook o riwi yakunwi buino call khai rio, buino call khaio, bui kutugo ani chwlano. Tangwi nwng buini bihikno twlang, tangwi nwng mwtwi twlang, tangwi homok swk. Ani bwkrajwkni number sidi naharwi borok buino ani bwkrajwk number sidi Facebook o send khaikha bo. Tabo number khe saboni ba je Facebook o tabo viral khai tongmani nini chwla Shokti X. Amo khe sabo number bo viral khai tong? Ani chwlani number. Acha, acha, abo nini chwlani number. Tabuk je ang ani chwlani number. Bo tamni atwi khai bo niji sak saka. Ha, niji sak chwng bo bai salaikha. Yang ni ani buai ani dara koto song da chikon song jotono thangwi par jotono borok bai na salaikha bono. Bini nokhla thangkha, bini nogo thangwi saka. Bo sao, akon, ang bai tongmaya, kaham kwrwng khe norok tonglai di. Ang bai tongmaya, norok kaham kwrwng khe tonglai di, ang nono kebeng ya. Bo tangwi ano ani wngko kebeng tong bo tabuk number viral khaio, mwtwi viral khaio, tamo khaio, ang niji nukya, buini bukhugo ang khwnao. Abo to je nini chwla, je nini puilani chwla se, omo hai khe to tabuk social media ri tong hai, chwng bo social media ni borok, chwng bo to abono ma phunuknai do, main kok to abo se.